Jezoro Zawiat. W dawnych czasach, cie kaszepści knieje były ful dzeciego zwierza, a na górce między jezorama Wieldzi i myły bieżkłewice stoją dwór rynce, zjawił się na pełni jednego większego jezora machtny zwierz zwony Tura. Dwóch synów tego bieżkłewickiego rynce prowadziło w reje z pyszną, ale buśną panną z bojańskiego dueru, która na wnen czas była na głęscynie ze swoim tatka, tu na duerze między jezorama. Kto pierwszy przyniesie mnie 2 rodziny Tura, ten bdze moim chłopa, rzekła na sztolc dama. Stanęło na tym, że każdy z tych 2 kawalerów pójdzie do lasu swoją drogą. Zawiatowy lesa, że jeden dredzi mu nie wędze w droga i niemdze przeszkadzał w jachce. Kto wiatenku nie dotrzymy, nie dostanie piękne damy z bojona. Pierwszy z bracy wziął topórk i łank, wsył do ciełna i przez spokojne jezoro przewiosłował na drugą stronę łedę. Dredzi chwycił pika i podzemnym ganka wydrążonym pod jezora dostał się do lasa. Raza, każdy ze swojej strony podeszle do nego Tura. Jeden dredzi go nie widział. Jak pierwszy spuścił z łanka strzała, dredzi szmergnąłną piką. Raza strzała i pika trafiły na Wieldzi celskłe. Tur pytnie ziewi. Braca raza pobiegle do zwierza z Wiełdzim krzeka. Każdy wyrwał nemu Turowi 1 róg. Ale na wymyślny brudka chce 2 rodzi. Wiatenku nikt nie zerwał, jednak nie był rozsądzony, kłemu brudka sa nie lezi. Każdy z bracy syt na swój kam i zawisnie wzerał na dredzigłe. Zatuń, paskudny rogu, rzekł po jacim z czasu pierwszy brat i cysnął swój róg w łeda. Za wiatenku stoją, ale co z tego? Jemu mle 1 róg, łedrzek dredzi bracyna, i tyś śmyrgnął swój róg w jezorną tuń. Łeda sa wzburzyła, nen gang sa zapyt i w tym mylu powsta wielgu głębie. Bracynowie przejale to zaostrzeżeni. Wezdrzele nase, podale sorance i zdzinął górz z zyzdroscą. Łebindzemy jezoro piechty, rzekł pierwszy brat. Niech to jezoro zwiesa Zawiat i niech bandze nają z głedą, dodał dredzi. Wedle mnie może sa tyś zwać Zatoń, bo łeba rodzi Zatona, a ma idziemy do domu bez rogów i bez nedzei. Ne bracy łyżenile sa z gburścima dziewczętama i do śmierci byleście stlewy. Łed tego czasu na nowikszy jezoro niejedne gydają Zawiat, a inny Zatoń.